card niya. Memory card mo, sir. Tawon ah. Ito memory card dito. Nakaamis iti nagbanagan iti Maysa kotse ken motorsiklo. Kalpasan nga nagdinungpar dagitoy. Napasamag iti aksidente iti napalabas nga aldaw. Agarop alas 2:15 iti parbangon. May kapito iti mabilang iti bulan ti Oktobre. Según ti inisyal nga investigasyon iti kameng iti kapulisan iti siyudad Tibigan. Agda mga daldalya sa atin iti motorsiklo iti agpalaod a direksyon. Nga minaneho ni Levi Bahet 20 ket 2 ti tawen na. Nga agday iti barangay Kabarwan. Daya iti met lang natakamat a siyudad. Agpadayamet nga direksyon iti kotse. Nga itorturong ti Managan a Charlo Rodel i Apelin 20 ket 3 ti tawen na. Nga agday iti barangay Salindeg, Bigan City. Lugan nagapu iti dati Toyota Vios nagapu iti laon nga mapan iti San Julian nga madarati kasabat ng single motor nga nagapumot iti San Julian ijay tinga iti Rangtay ijay dang naginkwentro base iti claim da iti driver ti Toyota Vios linis siya kasi mabat ko na so dayjay iti impormasyon pa ilang naala tayo kadijay daddu mga nalaan tayo iti statement iti makita da dayjay insidenten bali agtay-tay kano pa ilang dayjay motor nga nagluganan da iti biktima so nganda nga nakita dayjay impact nga medya ti observation iti Soko tanay bagada met daytoy DJ point of impact ket mismo nga ijay tinga iti kalsada met tinga ti Rangtay nga tinga iti lane kaya nasa uwen DJ ngamin nang rugyan iti skid mark DJ kotse ket nakaala DJ Maysa nga dati left part na or left wheels ijay nga portion nakaalay so na ijay ti linya so ijay nang rugyan ti skid mark ngamin nga tumurong gayan ti nagsardingan na. Kapwa ng tanaknag iti biktima, ani Bahet iti Rangtay, nagtitinulog iti kaming iti PNP Station, Maritime, Senro, Bigan Bureau of Fire Protection, aditan nga kimuyog iti puwersa iti press corps, nga nagipagbinirok ken ti biktima, iti oras ti alas 2:30, nagusan iti napipigsa nga silsilaw, tapno na dardaras, amasapulan ni Bahet, ngem saan met anagbalay gidagitoy, anasarakan, ngem saan da nawawanan tinamnama, nga isardeng, asapulan iti biktima, aging ganad sumingising ti init. No kita mo DJ posible mo nga agpaiso DJ bagbagay ti nakalugan ti Toyota Vios no linis yan na siyempre mapan DJ bangir nga linya pati impact na ngamin ke daytoy right side iti Vios han nga jayan ti left no left ko mabalinda agsinagid no nagmiscalculate da ko may ti linya talagang left part iti DJ Vios ti madungpar ngem right mat iti nadungpar na so dahil ngem makamunto jay ayan ti kwan no nya ti rumor nga susto no nya ti sino ti akin baso DJ ti ororayan ti resulta tampay mo nang ni doktora DJ resulta iti AB modo alcoholic breath test iti dati on party driver ti Toyota Vios. DJ victim, ditay masigurado alpas batten DJ examination. Ngam hanggang nun nga autopsy DJ napasama kasla antemortem examination. Nakinita da lang DJ physical nga injuries na. So gawin sa kanya Han nga antay may bagat no kata sigurado kado na inom nga danong tilig karayan di. Secondary laing DJ cause of death nan DJ drowning na. Ti pinaka cause of death na ket DJ tama DJ rupa na kin DJ muging. So di kay nakasawen siya. Babaen ti kinaliptak ken kinalaing dagiti divers manipod ti barangay Pagpartian, Pagpandayan ken San Pedro iti syudad. Ket ita nasarakan dan iti bagi ni Bahet analamiisen nga ado iti donor iti bagina kang ronaan iti ulo. Insigi dangor gem bangkag da ni Bahet arason metten ti pinagladingit nga perme dagiti napanawan ti biktima. Idin ta makonfirmar dan ani Bahet iti natayen. Han nga iso iti rason DJ Nadisgrasya han nga naipurwakso na nga naipisok DJ Karayan no dikit di after DJ impact adda nga biniti patak ti dara DJ Rangtay so nga makit kita posible nga nakabangon pa yun no dapay lang iti
iti anges na nakagapang pailaeng uno nakapagnapailaeng. Idi mawanan ti pigsan posible nga naipisok jay karayan. Aging ganit nga gundaway awan pay lang itinalpas ka nagpapatangan digiti agsinumbangin nga partido. Ngem dita nga napagamuan ana ipilan iti kaso kontra iti nagmaneho iti kotse, iti reckless imprudence resulting to homicides and damage to property. Ryan Pardo, Core TV News.